Recuerdo ese momento de confusión de estar medio despierto. Bostecé, pestañeé y moví mi boca mientras miraba con los ojos adormilados el techo oscuro. Había algo extraño. Sentía que había cabello en mi labio y al querer agarrarlo sentí un tirón resbaladizo en mi garganta y unos 3 segundos después se deslizó por mi cuello. Preocupado y confundido, me levanté mientras la luz de la luna entraba por la ventana. ¿Qué demonios era esa cosa? ¿El cabello de una chica desconocida? No, era algo más delgado, más suave y un poco pegajoso. De repente me sentí mareado mientras pensaba que eso era probablemente un hilo de araña. ¿Acaso me tragué una araña mientras dormía? Dios mío, me levanté esa noche negándome a volver a dormir, pero la luz del día disipó mis temores tontos. Si me había comido una araña, estaría muerta por el ácido estomacal que generosamente había sido donado por mi noche de ansiedad. Pasaron semanas y casi se me había olvidado de aquel accidente. Me di cuenta de que, muy lentamente, empecé a tener problemas para hacer ejercicio a mi ritmo habitual. No dormía bien, incluso me sentía mareado. Pensé que podía ser culpa de la temporada del clima o algo alérgico, pero intenté ignorarlo hasta que me quedé dormido en el trabajo y mi jefe me dijo con severidad que fuera a hacerme de una vez con un doctor. Nunca lo fui a ver, pero estaba cansado de estar cansado, por lo que tuve que ir al final. Me senté en una silla cerca de la oficina y esperé un buen rato. Pensé que el doctor probablemente no tenía respuestas para mí. Después de todo, a ellos no creo que les importe del todo esas pequeñas molestias. Aún así, estaba esperando a que me diesen una receta o algo así. Me quedé quieto mientras la enfermera me hacía todas las pruebas habituales: presión, pulso y así sucesivamente. Nada parecía fuera de lo normal. Ella se fue y yo me quedé esperando un poco más. Finalmente, el doctor entró y me saludó sin mirar. Ella preguntó por mis síntomas. Asintió con la cabeza un poco y utilizó un estetoscopio para escuchar mi pecho. Entonces, frunció el ceño. Puede que sea una alergia o incluso asma. Suena un poco áspero. Eso fue lo que pensé, le dije. Estaba atormentado mi cerebro. Demonios, por un momento pensé que había comido una araña. Ella me miró haciéndome contacto visual conmigo por primera vez. ¿Te comiste una araña? Mientras dormía, creo. Ella vaciló. Hay una nueva infección de arañas africanas, creo. Hubo un par de malas reacciones por las picaduras. No sé. Pero si una araña estuviese mordiendo en el estómago, no lo hubiese sentido. Pero aún así, te podría haber causado una reacción. Vamos a hacerle unos análisis más a los tejidos blandos. Confundido y preocupado, pero esperanzado, seguí su consejo y me fui a otro lado del complejo para hacerme el análisis. La larga fila me permitió leer cada revista de la pequeña sala de espera antes de que finalmente me llamaran. Seguí la encargada cautelosamente del área de radiología. Había visto esto en tele, pero la experiencia fue mucho más inmensa de lo que parecía. Tuve que permanecer inmóvil por un rato, luchando contra todo tipo de impulsos para rascarme, estornudar, toser mientras esperaba. Para el momento en que se había acabado, sentí una gran acumulación del tos queriendo salir. La sonriente encargada entró y me dijo que lo hice bastante bien y empezó a revisar los resultados. Al fin suspiré. Había terminado. Es hora de levantarme y salir de aquí. Otro encargado se asomó por la puerta. Había un doctor detrás de él. Ambos llamaban a su colega. Yo me quedé solo por un momento. Me levanté y los observé, hablando en voz baja allí fuera. Los 3 se me acercaron. Necesitamos que venga con nosotros rápidamente. No es una emergencia, solo tenemos que hablar contigo en privado. Sintiéndome acalorado por mi tos, lo seguí a un pequeño cuarto donde me pidieron que me sentara y me entregaron un
tacho de basura biológica. Quiero que cierres los ojos y toses en este tacho. ¿De acuerdo, hijo?, me dijo el doctor con un tono tembloroso. Y hagas lo que hagas, mantén tus ojos cerrados. Es importante que no veas por razones médicas a través de la máquina rayos X. Sí, la máquina, dijo el encargado, tragando. Sus miedos hicieron que mi pulso se acelerara, pero yo estaba más que listo para comenzar a toser para aliviar el dolor de mi garganta. Inclinado sobre el techo de basura, tosí secamente, dejando escapar alientos de asfixia interminables, los cuales parecían estar llenos de polvo y partículas raras. ¿Será que había inhalado accidentalmente algún tipo de polvo? Seguí tosiendo, sentí un pequeño gusto a sangre. Hice una pausa, inhalé y exhalé. Me insistieron en que siguiese tosiendo, con sus voces temblando y sutilmente disgustadas. Vamos, un poco más, dijo el doctor, y sus manos temblaban en mi hombro. La última tos parecía espasmar mi cuerpo entero, y sentí otra vez unas partículas coaguladas subiéndose por mi garganta, y finalmente escapando. Escupiendo y exhalando más aire por mi boca, logré sacar lo último de mí. Sintiéndome mucho mejor, cometí el error de relajarme y abrir mis ojos. El doctor vio que yo estaba mirando abajo y agarró fuertemente mis hombros. Tranquilo, no entres en pánico, ya estás a salvo. Es solo que vimos la nota sobre una araña que te comiste y observamos en tu estómago, pero tu estómago estaba bien. A ellos les atrae el aire en movimiento, verás. Te hizo redes y puso huevos, cientos de ellos en tus entrañas. Asustado, asentí. Me sentí incapaz de hacer otra cosa más que mirar esa gran pila de arañas bebés agitándose en el fondo del bote de basura.